an rak dil i khami i sidi aya a kung i pek ti lo ah cu kei cu ka lek khan thei lo. A ṭhu ta phin kanmah CDF Hualngo ram a nin cu an luksia mui ṭha ten kan zoh ia ti le an CNO hruaitu pawl le an passport an pastor pawl an pastor pawl nih chun zan biakinn ah an sermon nak tiang ah Falam kan lak ding i kan lak ṭhe le Rih Hualngo ram kan lak ding ti kha an au hla si tikah kan nih nih cu ralring ten song cih ringring si. Ya ti le Mara ram vekin an nih nih let u hmuh an lak ding kha kan nih ah cu a si thei lo. Cu ruangah ralring zetin kan zo ringring. An luksia mu miat chim a piat in kan zo ringring. Khaveng nih kha raldo in bawm u ti sehla kan zum thei lo pi. Kan dunglam a lungchung lo ding pi. Curuangah Chin kan si nain policy bang lo ral bang a ka lekhan hrih. AA an telnak kha kei cu ka lekhan thei lo mi si. AA thazaang ring an si tikah kha sidi aya tla siseh bawm ding cu harsa ka ti. Cun tuni tiang in sawm lo. In sawm hmanh sehla ral kan do tikah kan dunglam i ral kan dunglam a him lo le ral a do thei lo pi. Cun Kawl ralhrang dottu i kan pahnihnak ral cu AA an si ti kha Chin mipi nih kan zaten kan thei si. Kan thei, kan lekkhan duh lo le kan lekkhan lo men ding. Duhtiah kan ral cu AA a si ti kha Chinmi hmuahhmuah nih cu kan thei ṭhe si. Kan lekkhan le lekkhan lo cu thuhran ah sisela. Cun hi revolution Kawl ralhrang kan dawi suak hnu ah AA thawn hi sabuai par ah a cem lo ding. Thazaang thawn kan na maw le thotho a ṭul ding. Khami hrangah kha kan Chin mipi nih a poimawh bikmi cu amyothayi seikdat yakhain ve khi kan nei ve a ṭul. Chinmi cu amyothayi seikdat kan nei lo tuk. Hi dothlennak tla kan sik sa lo. Vau ruangah voi tampi ka topi. Vau ruangah sumpai in thazaang a rak thawmi pawl hi mithar, hmingthar hi a tam dah lo. A thawh hnu le a thawh hnu lawnglawng si. Khami in hiang a lang. Amyothayi seikdat ngaingai kan nei lo. Miphun le ram duhdawtnak thinlung ngaingai kan nei lo. Ti kha a lang ka ti. Khatin kha a fiang thei ko lo pei maw ka lung.